Phung kaham jotono no haino hai lamsok pira ani kaisa kwtal vlog o phung ai bachaui nogo tiphaikha ma mamui song paibaikha tokborano school rohornani bagwi chari rohornani bagwi ta. Hinkhe ang khe bwsani bagwi songnani hinwi simi jogarwi tongo tabuk tam tam jogar khwnaidi tini. Miya khaito milok songwi milok baja milok no yokjak. Tini khe muiphwrai. Ang muiphwrai bono waisa phano chariya khudo. Hinkhe muiphwrai bono charo hwnwi bo khwnaya hinkhe tobo ang mane amano phone khaina khe ta ama muiphwrai chariya mano chwraino hwnwi swngnani hinwi. Ama phone se khochale ang phung ai khe mamui o busy wng thang bwla school thanani bobo. Am bagwi ani bwkrajwk khe siya. Bo hwnkhe chari mano, jotono chari mano bini khe. Omo bo chari mano, omo bo chari mano, hwnkhe am bagwi ang amano swng naimani. Hwnkhe omono khe ang rwgwi rwnai hinwi tongo, piyaj rwgwi. Hwnkhe bai khe sao berma masa rok rwna di hinwi rwglak berma ang tabuk. Hwnkhe obo khe bwlai koi ekta baja khai rwnai. Hwnkhe omo khe bwtwi gwnang khainai, obo khe baja kwran khainai. Hwnkhe ma bai chwrai hinkhe tokborani pen ayang bong yang pokjak phu school ni dress ta. Hwnkhe abono naina hinwi nai thanglaijak. Ma chwrai tokbora khainai. Hwnkhe bo hwnkhe iko achugwi bini chengjak kha. Tei kunu ya. Miya mono thangwi nai aswk ang jatra pot manwi painai hinwi list khai langmani. Kaisa phano paibo manliya, tini tei waisa thangna mano manya. Tini thangkhe tei ma rwnganw daily daily. Tini le baino bo logi sanani tamjani hai wng tongkha. Emni khe yango ano logi rwnai tei kebo kwrwi bai simi se tokborani bumano to logi sanai wngya bo to kunino phano logi riya. Bo direct se mana khaio thangya ang satung selerok rok hwnwi. O nwng rwna muchungjakya ta hinwi ma sata. Tong tong de ang bo nwng bai thangya hinwi. Hwnkhe bono kunjago logi maya emne bono logi twlangkha hwnkhe bo bwsai joljak. Boro berai, boro berai hinwi. Abo mwtaini logi da thang, ataini logi da thang, bo saimanya. Tobokhe thangkhe joljago. Hwnkhe nas nangya nini hinwi tub twlangya, nono twlangya hinwi. Ma hwno tam bagwi tokborani bumano logi sanya hwnkhe lakti tongkha, lakti bai thang twrwng khamo. Lakti bo kwrwi, o tini lakti phaina kok. Amano phone khaimani, ama khe sao muphai chasari bohok dunai se hinwi hinkhe baino bo swngkha bai hinkhe sao chardi jotono test khainai di denta rok muphai rok hani bai seri chardi rwgwi chardi hinwi sao. Hinkhe am bagwi ang khe ang puila phone khaikha ba am bagwi alu baja seri rijakha ta hinkhe omono guli ri sinai charwi nai gereng. Sokpaila ha lakti bai kotor kubura khe school thana bagwi ready wngjak. Time wngya kho hai phano. 27 tamya ku. Hai tong tong rok oi pori rok tongni. Nwng kiriya? Kiriya nwng? Rom, rom. Rom lai. Uma, uma. Ula ni asi kore se. Aro. Ai, chusuk no. Sugya. Tam suk ja kuk si bela. Kuk da. Ang khe ko hakhe nugo. Uma, uma. Tongare gana o. Nong oro hinkhe sini toko burani buma bai nang wngnai ta. Bai bo kunu siya. Vlog da. Tak khe mai khuri tiphai kho, khamta da hin khamta kotor jat, abo bai alu akran baja yang khe phantok berem bwtwi bini mai khlai hinkhe eko oro khurjak mai chaina gana. Yang khai eko mai twi chabai eko bai ri rok chomjak kojak twi naising tongo mai khlai rok. Tabuk hwnkhe dipor wngwi tongkha tei ang bo tukui paikha hinkhe ani mama thui tongo ang bagwi ang kok sai maya pura mar khe thujak eko. Tabuk khe bupha bo thanai khe school o bini harmoni sara hilikma khe twlang thanai tong hai ko yang khe rwktharo. Hi hilik obo? Twi nai jagya wasibon. Ge soi kalang tikha pun har dibo khiring khiring berlai borok kaisa. Bile sarigo bero ang bagwi nwng bo solkato. Dibor khiring khiring berainani buinogo. Ayang khe buphano ri khe phikya gari maya kho basai tongo, hwnkhe yango mai boksajak naina hinwi phaikha, kunu phano wngya kho. Ayang khe TV bo choli tongo. Nogo thanai mama. Lakti khe phaiya kho bini office ni, office o khe tamo se bini group meeting ni. Chwng bo kaisa group o hablainai hinwi uansuk tonglai tabuk, self help group. Ma khe borok jang berai tongwi kha. Ma train thangkha aswk, oh, train bathakjak si. Tamo se pung kha hinwi tongo ang kha. Gate bwskang twi nai lai gana mama hinwi. O aswk logi ta yang twi huya ta. Hei ko yang khikor kisa nukro. Kormo. O pathor si lukhlaina bwla. Ei, ko train bathakjak. Tamo jani bo khailai. Pathor lukhlai pathor. Tabuk khe saring ni 4ta tam, 5ta tamwi tongo. 5 baki 5ta. Bo hai khe kunu ya, nok guri guri manwi check khaio. Boro tam tong, boro tam bwtwi bahai. O binti botol no totra khachi khachi o yang o doga kuna hai khai khuluk tiro, bondo khai tiro, nai tiro. Fridge khulna nayok maya. Tabuk khe swtwi kupuri rwkha, ei kola ang tungjak. Oro aswk lai tonglaimani bolai. Big Boss naitwi tei. Yang phade! Hui! Yang phade! Tai o subaro hwnkhe thaising watwi wao hwnwi phar phar khe ri roi tongmani. Wngko kisi baksa aswk ransukya. Hwnkhe horo thuna phuru khe oro fan ri rwbai sinai ta. Mama nahari sabjan phaio yang nasikdi. Iko sabjani bo. Ma sabo. Berai lai na chwng tabuk yang dogano baisong sopaijak. Tabuk chwng berai lainai dogan dege yong bwrwi song yang. Thangkhe. Tata hinde. Papa, Yesu. Bai ni bini amani nok digi o phaikha se. Ha? Bwsala hai phano kwrak. O kwpal. Sere usi hai dong. O harpek ba pura yathek o chwrapnai jat ta, juta o chwrapnai jat. Maya gwnang jat. Maya gwnang. Ha, maya gwnang jat na, dak jat. Acheno mare khai sinai jat logi logi no. O mare, ang nwng bai no thang sinai hinwi. Siyon ni juta bai mare khakana. Ang le jabra saka tei si phaio. Tuku tuku tukuri. Kaki nogo wachi pa habwi nai jakya kho. Oro kem nogo phan habjaya kho, nokhala jora simi si. Tini khe habwi guri nai bai sinai. Iko obo hwnkhe bai dukan rwnai, bai ni bini bai kotor bong nok. Omo khe ta kaisa obo khe bai ni bini dara ni nok, obo khe bai ni bini ama ni nok. Era hai iko bachwi. Bachwi borjon sasogwi nai tabuk ongkhor nai tongo kwaichawi. O mayo, berai naina hamale musukno hano se ongkhor nai pho. Kisa naisike mwnwi regare bachwi. Laijak tima mar. He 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 nisi kharlango. Ai, watwi wakhu. Oh my God. Juta nai di. Oh my oh. Oh, thapa kakini. E musukno hanai habwi ma phaijak kho tei sa. Wah. Tungmani, tungmani, oma. Kaki khe or thuo. Or khe songwi cha ta. Aming da ni logi song. Oro khe sab thu. Sabo de. O saiman tong sajwk hwnkhe bo phaita maya khainai ano hwno. Milik bwlasa hai bo tukurjak hai. Kakini almari o ma pura kotorma khe ang bo bujak khai kha. Kolomani, kolomani o ma, o ma. Janla tei school no horo school nok ei o buphang tongo bwkhwi no huya ta. Yang janla khula siyam. Khulo jaldi, jaldi khula. Jaldi khula. Yang de nyon ho buphang do tong, ayabon khul kori. O iko school nok. Ye wala school hai, Saint Teresa English Medium School. O jaga o ang phwrwngjak cherai wngya sini hwnkhe, jephuru ang pregnant wngkha, mane ang delivery wngnani gana kha, aphuru khe yakarwi rwmani tai thangjakliya. Resign ri rwkha ta ang. Chwng phaio hwnwi kaki kona hadi thaichuk rai char naio. Aming nugwi kirijak tongkha iko. China gram. Isi de rwbo. Kwtwi wngjak yang bo chana phaio. Aming swlak kha khe o aming tamo bohok kotor de. Khwrwmpui. Chwng nogo rw tongmanjaya wngwi bo sok paikha iko. Direct oro sok paikha waisa bani. Rang se man thangkha bola phai. Ho. Rang nari mama rang kwrwi chalainani. First time phaio hwnwi rang mantwi khe, oi, nawi khidari siru. Hani urun tok twi twi san hala bo na nai gana. Rang hamjakya ta. Hai rang, rang borok wngwi de rang hamjakya to. Boi kolom. Toktwi sitara mane. Toktwi nyawo. Yaphari tiro. Bo rang se hamjago. Rang hamjago bo buphang rang nao. Tore ano tore yango. Tei hamjakya bo rang se hamjago. Yango tok de. Yang te yang tok de. Chungo dogano kwtwi mam mam chailainai. O yaphar phaijak nai buphano. Turi yango turi, chungo dogano kwtwi ma. Bose rang khulma rang man thepjak hwnkhe. O, hwnwi se ma hanchu. Khitari siri twiba. Hai. Khulum sidi nana no khulumwi rohor thane. Thangka do hwnde khulumwi. Nai mama. Chuchai khaidi nana no. Yakung romwi chuchai khaidi. Thangkha kukha handa. Nogo thangsidi hinwi sere khlaijak tongsu tabuk khai. Dogano kwtwi thok, kwtwi chalainani thok. Takhai baini bini dara song nogo hapai laikha, o jaga baini cherai phuruni photo nai nai bai. Yang nahari iko. Chini buaijwk rok iko. Rignai khoiri kanjak. Tei masa khai bachai da? Sab sabo. Oh. Marti. Keram. Photo nosto wngphano ulo ani vlog o naibaidi. Omo khai Sion bai Joseph. O bokhorok kwchak, abo khai Sion. Joseph khe bwslai karijak. Ehe, Sion bai Joseph abo. Omo khe bokhorok kwchak, omo khe bwslai karijak. Omo khe bini bai. Aw. Ih, nahari. Bosu dolo aswk twi hai khe mobile nai tong tiru. Khua twi. Sinijak ba sob somoi. Thangmani khe sini kata bo wngkha. Bini dol tipo borok. Bo salap thangan na. Salap ya khai lai si kwlang. Ang puta songno lai si kwlang thana. Basi khe andar so rana thang. A chwng tak dogan thangwi cha swngna hwn tong. Andar so cha khai cha nwng maliya belai. Basa iko andro sorai twi phaikha. Iko. Som boli tukha po. Sa bai kira nan bwsan ta sar do. Sar ya. Dogano sopai le. Yang dogandar kokbang tongo, haino bini customer rok bai si. Oke, ko jekna chok tongbai di. Waisa modi modi hin sawo hinda. Tasok di, tasok nungbo, tasok di, aing chagwi ta di. Tangwi, tangwi. Aing kisa chagwi. Tangwi. Tangwi. Yango basino se police rok bai romri rohonani. Bwsajwk nai emon babe samung khairwo. Karai koto koto hurwo. Bolong hokriwo hinda. Bolong bokhorok bo, bokhorok bo, ri bogwi bosi bolong hokjak. Ang le wana sukhu mu ta bumang ma khalai khe. Ang de khai. Bosi bokhorok ri bok twi nai. Jabra hok tongwi jak nai di. Ang sorong no. Mamui song bo yang le temperature sa uskang cherai. Sokpai khe tai ani parcel bo sokpai khe iko ang nongno tabuk obo khulogwi phunuk sinai ani favorite. Khuluk ari nang phan khuluk de. Naithok khuluk de ang se usule yang phen bar nang nang wanya o tana usule usule kisa. Phat phat khuluk di naithok naithok nangya. Tam khe paimani. Cover bo tong twi bwlasa. Tam. Bel gwnang jat se. Sitra hai. Bain budam di cover tong. Abo hamkok le basi rignai rogo. Wow. Wow. Rignai thepeng kandi do. Aw, aw, bohrok se kotorma. Samni phuta phulwi najao khe, bini nono phuta segwi phul najao tikana. Omo da cup gwnang. Tor chumui, chumui si phunuk bai sinai nang nang. Oh my God. Bisa aram nangya hwnkhe ang le selai ri honai si, phirogwi ri honai si. Tamo aram nangya na sa. Ang a kotor si chajago ang khai lali lili wng tong khai. Chum nai khe bai jero. Nor sakang. Price khe 1600. Male, ang jibono amswk rwi pai chumang glak. Ta sarni darano. Gus sarti gus. Gus lagega. Gus sanai, tabuk phai tongo kintu khikorok twi gus. Ekdom khwra tatok motom. Gus sari, gus sari. Power kisa mojbut wngkha. Tamo se lok obo tolani, mane khe gomti hai. Omo norok, mane norok to ansi keram bwla, ang bagwi de ang tokojak. Tam sitra sa. Tam sitra na sa. Phirogwi ri honai se. Ai, suti rwkha. Ang si chuma nai sini yang phin mari sini. I'm sorry. Salanya da banyang bayani. Norok se mwchang tong si bwlasa. Haiphano nwng naithok kha tisa. Abo ani size bwla. Ai disturb wng di bai kheno. Bwlai wngko. Tam sikon mo gear sikon. Ha? Abo bohok thangkha. Oi, yang phirogwi phainsi. Bahai wngkha kisa comment khai sabai de. Asol na de. Nwsai paile rwo no 1300, 1700 rok ni. Nwng se nagala kita. Hai de na. Bwsai ker na. Chwng se maya hwnda. Chwng khe khogwi se mano. Sabas. Naithoka, naithoka. Naithoka, naithoka. Kesa thangadi ba. Tabuk khe bai songbo thangbaikha, lakti songbo thangbaikha, hinkhe bo khe mai se paikha, sara ta tamwi tongo. Hinkhe ani mama no muthuri rwkha eko, tabuk wng kwrwi kha bo. Hinkhe ang tabuk mai chaina nai. Takhe mai khurti phaikha eko, tamwi hinkhe lakti khai kwlangmani hangor mosdeng, hangor mane akran hangkos, akran mosdeng, hinkhe yang khe mui. O, tamni bokong phu, khakulu bokong da wngkha, khakulu bokong bai sora. Yang khe khatro khe khira rinai. Tabuk khe mairok chai paikha, kubaikha, hinkhe bo hinkhe kamo achukjak kha bini kamo. Khana SDM o thanglaijaknai chwng. Hinkhe am bagwi bo samung khlai tongo. Hinkhe ang khe khatro ki khilai nai tongo, Big Boss nai paikha. Khatro ki khilai nai tongo, hinkhe tak tamwi tongo horni 10:30. Tini Big Boss hinkhe live rwi tongo, haiphano ang tini naiya, khana nainai. Live o hinkhe kisa disturb khaio. Amo khana nainai hinkhe tini ani vlog jora twino jotono bahai ma tangjak comment khai sabaidi. Tai subscribe khai kwrwk khai rwbaidi jotono no hor kaham, tata, bye bye.